Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Al-asaru, qala Umaru radhiyallahu anhu, ta'allamul ilma wa ta'allamu lil ilmi sakinata wal hilma. Wa qala Aliyun radhiyallahu anhu, laisal khairu ay yaksura maluka wa waladuka, walakinnal khairu ay yaksura ilmuka wa ya'duma hilmuka, wa alla tubahiyan nasa bi ibadatillah. Wa idza ahsanta hamadtallaha ta'ala, wa idza asa'ta istaghfartallaha ta'ala. Bermula ini itu segala asar. Berkatalah Umar radhiyallahu anhu, "Ta'allamul ilma, tuntut olehmu akan ilmu, wa ta'allamu lil ilmi sakinata wal hilma, dan tuntut olehmu bagi ilmu akan sakinah dan kelembutan." Jadi pertama, neupeugah lé Saidina Umar, "Ta'allamul ilma, tuntut olehmu akan ilmu, belajar olehmu akan ilmu." Kemudian, "Wa ta'allamu lil ilmi sakinah, dan belajar olehmu bagi ilmu akan ketenangan dan kelembutan." Ya. Jadi, phon-phon mita ilmé. Ha, lheueh nyan untuk ilmé nyan mita beuna sakinah dan beuna kelembutan. Ya, jadi hana kelembutan, hana hilmu, dan hana sakinah, nyan hana meumada lom. Ya. Jadi, ilmé beuna, kemudian, untuk ilmé nyan beuna ketenangan. Watée kana ilmé geutanyoe beuteunang. Ya, jiwa geutanyoe nyan beusakinah, beuteuntram. Lheueh nyan watée kana ilmé beuna lom bak geutanyoe, yaitu, kelembutan, kesantunan. Bék ilmé na, tapi, kelembutan hana. Nyan asar nyang pertama. Itu salah satu daripada haba sahabat nyang jeuet keu dalil terhadap leubehnya sifat kelembutan. Dan berkatalah Ali radhiyallahu anhu, "Laisal khairu ay yaksura maluka wa waladuka." Bukanlah kebaikan itu bahwa banyaklah hartamu dan anak-anakmu. Le harta, le aneuk nyan kon kebaikan. Bak meunyoe ureuëng Arab jameun kan takasur dengan harta dan takasur dengan aneuk. Meuleu-leu harta, meuleu-leu aneuk. Jadi, neupeugah lé Saidina Ali, le harta dan le aneuk nyan konlah kebaikan. "Walakinnal khairu ay yaksura ilmuka." Dan akan tetapi kebaikan, dan tetapi bermula kebaikan itu bahwa banyaklah ilmu kamu, wa ya'duma hilmuka, dan besarlah kelembutanmu, dan bahwa tidak kamu berbangga-bangga akan manusia dengan ibadat Allah. Nyang nyoe kebaikan, yaitu le ilmé. Lheueh nyan rayeuk sifeuet kelembutan, rayeuk kesantunan, Rayeuk keumaafan terhadap keuzaliman, keusalahan ureuëng laén. Nyan nyang keubaikan. "Wa alla tubahiyan nasa bi ibadatillah," dan bahwa jangan kamu berbangga-bangga akan manusia dengan ibadat Allah. Ya, beribadat kepada Allah hanya karena Allah, jangan karena tabahi, membangga-bangga dengan manusia. Nyan beribadat untuk bangga-bangga dengan manusia, nyan bukan kebaikan. "Wa idza ahsanta hamadtallaha ta'ala," dan apabila kamu berbuat baik, niscaya kamu puji akan Allah Ta'ala. Ya, meunyoe geutanyoe ka tapeubuet ihsan, ya, berbuat baik kepada diri sendiri, berbuat baik kepada ureuëng nyang laén, ya, pujoe Allah Ta'ala. Karena Allah yang menggerakkan geutanyoe, karena Allah yang memberikan hidayah dan taufik keu geutanyoe, sehingga ék tapeubuet ihsan. Jangan mengharap pada manusia. Ya, bék mengharap balasan bak manusia. "Wa idza asa'ta istaghfartallaha ta'ala," dan apabila kamu berbuat jahat, dan apabila kamu melakukan kejahatan, istaghfartallaha ta'ala, niscaya engkau minta ampun akan Allah Ta'ala. Ya, meunyoe tapeubuet ihsan, ya, pujoe kepada Allah Ta'ala, meunyoe tapeubuet sayyi'ah, ya, istighfar kepada Allah Ta'ala. Wa qala al-Hasanu, "Utlubul ilma wa zayyinuhu bil waqari wal hilmi." Dan berkatalah Al-Hasan, "Tuntut olehmu akan ilmu, dan hiasi olehmu akannya ilmu dengan kehormatan dan kelembutan." Pertama, neupeurintah untuk mita ileumé. Watée ileumé nyan kana, neupeurintah ileumé nyan beuna hiasan. Ya. Putra hiasan jih, kehormatan dan kelembutan. Jadi, ileumé mantong hana kehormatan, ileumé mantong hana kelembutan, nyan ibarat ureuëng hanya pakaian tutup aurat tau. Ya? Ya. Luweue tok hana bajée. Ya. Hana hiasan, hana lagak. Jadi, han sempurna. Ilmu tanpa kehormatan dan tanpa kelembutannya hana sempurna. Wa qala Aksamu bnu Saifi, "Di'amatul aqli al-hilmu, wa jima'ul amri as-sabru." Dan berkatalah Aksam bin Saifi, "Bermula tiang akal itu kelembutan, dan bermula kumpulan urusan itu kesabaran." Ya. Jadi penyokong akal, ya, atau tiang, pilar jih, ya, adalah sifat lembut. Meuhana kelembutan nyan akal hana tiang, hana kuat. Akal roboh. Ya, sesuatu yang hana tiang, hana penyangga jih, nyan hana kuat. Arti jih, meunyoe ureuëng hana kelembutan, nyan akal geuh nyan bisa dikuasai oleh ghadab, bisa dikuasai oleh kekuatan nafsu. Tapi meunyoe kana sifat lembut, nyan akal nyan kuat, han roboh. Lalu yang kumpulan segala urusan adalah kesabaran. Ya, nyan bak sabar nyan akan melahirkan bermacam-macam kebaikan. Keunan meusaho jih. Ya, ubena peukara, ya, meusaho jih, ya, pong jih kepada kesabaran. Sabar di ateueh sempit, sabar di ateueh sukarnya taat, sabar di ateueh sukar meninggalkan maksiat. Watée ureuëng ka na keusabaran bak geuhnyan, nyan segala kebaikan ka terhimpun inan. Jadi sabar nyan kon hanya bak peue kheun, kon hanya bak musibah, kon hanya bak sempit. Ya. Ya, sabar di ateueh taat. Makna jih peue, watée geutanyoe talakukan taat nyan sukar, nyan sukar nyan peutheun. Sabar di ateueh maksiat, meninggalkan maksiat nyan brat bak jiwa teuh. Ya, nyan brat nyan peutheun. Ya, meunan cit watée sempit atau watée musibah. Jadi sabar kon hanya pada musibah. Ya, sabar di ateueh syada'id, segala kesempitan, sabar di ateueh maksiat dan sabar, ya, di ateueh taat. Sabar di ateueh taat, sabar daripada maksiat. Meunyoe na keusabaran nyan dari lhée macam nyan, nyan ka peue kheun terkumpul seluruh kebaikan. Maksiat, dari maksiat selamat, taat terwujud. Lheueh nyan, watée na musibah, sabar dan syukur. Sabar di ateueh musibah, bersyukur di ateueh nikmat yang terkandung di dalam musibah. Lagée geupeugah lam hadis, ya, pintoe syurga yang diperuntukkan kepada ureuëng-ureuëng yang sabar, nyan hana meusak-sak bak tamong. Ya, nyan pintoe syurga laén nyang meusak-sak tamong. Arti jih, awam ureuëng, mayoritas ureuëng tamong lam syurga nyan. Tapi meunyoe tamong lam syurga yang dikhususkan kepada ureuëng yang sabar, ya, nyan hana meusak-sak, hana ramé that. Tanda keusabaran nyan puih. Ya, hék bak tapeuna keusabaran nyan. Gara-gara hék, maka neubalah lé Allah Subhanahu Wa Taala bighairi hisab, dengan hana hitungan. Ya. Ya, meunyoe nyang laén-laén na hitungan. 1 banding 10, 1 banding 100, 1 banding 700. Ya, tapi meunyoe sabar, bighairi hisab. Wa qala Abu Darda'i, "Adraktun nasa warqan la syauka fihi. Fa asbahu syaukan la warqa fihi. In araftahum naqaduka, wa in taraktahum lam yatrukuka. Qalu, kaifa nasna'u?" Qala, taqriduhum an irdika li yaumi faqrika. Dan berkatalah Abu Darda, "Adraktun nasa warqan, aku dapatkan akan manusia, hal keadaannya manusia itu daun, la syauka fihi, yang tidak ada duri padanya daun. Fa asbahu syaukan, maka jadilah mereka itu duri. La warqa fihi, yang tidak ada daun padanya duri. In araftahum naqaduka, jika kamu kenal akan mereka itu, niscaya mengkritik oleh mereka itu akan kamu. Wa in taraktahum lam yatrukuka, dan jika kamu tinggalkan akan mereka itu, niscaya tidak meninggalkan oleh mereka itu akan kamu. Qalu, berkatalah mereka itu, kaifa nasna'u, bagaimana kami lakukan? Qala, taqriduhum an irdika liyaumi faqrika. Engkau utangkan akan mereka itu dari kehormatanmu, liyaumi faqrika, bagi hari kefakiranmu. Peugah lé Abu Darda, "Lôn kalon manusia nyoe lagée ôn kayée nyang hana duroe." Nah, lôn peurdapat phon manusia nyoe lagée ôn kayée nyang hana duroe. Dudoe duroe nyang hana ôn. Duroe tok, hana ôn. Meunyoe gata taturi manusia nyan, nyan manusia nyan akan dikritik gata. Meunyoe gata tatinggalkan awaknyan, awaknyan hai tinggalkan gata. Tanyong lé sahabat-sahabat Abu Darda, "Kiban kamoe peulaku man manusia nyang lagée nyan?" Neujaweueb lé Abu Darda, "Tapeu-utang mantong keu awaknyan, ya. Ya, keuhormatan gata nyan tapeu-utang keu awaknyan untuk uroe fakir gata." Uroe fakir yaitu uroe kiamat. Nyan that lam haba ureuëng tuha na kheun-kheun nyan. Lagée ôn kayée hana duroe. Muphom jih kiban nyan. Phon-phon, manusia nyoe peugah lé Abu Darda lagée ôn kayée hana duroe. Kiban ôn kayée hana duroe. Lian dudoe. Duroe tok hana ôn. Phon-phon ôn kayée hana duroe. Lheueh nyan jeuet keu duroe tok hana ôn kayée. Duroe tok hana ôn lé. Meunyoe tamuarafah ngon awaknyan, meunyoe geutanyoe peue kheun keunal deungon awaknyan, nyan awaknyan akan dikritik geutanyoe. Até takeubah jih, geutanyoe teutap hai keubah. Nah. Kiban tura ôn kayée hana duroe. Kiban na di surah? Bahasa ureuëng tuha, nyang lam bahasa Aceh na kheun-kheun nyan. Beumunasabat ngon duroe. Beuna, nyang ka geutasybih. Geutasybih manusia nyoe lagée ôn kayée nyang hana duroe. Nyoe ôn kayée nyang meuduroe. Nyoe tagilhôi jih teutek geutanyoe. Nyoe nyang hana duroe dak tagilhôi-gilhôi that teutek geutanyoe. Dan meunyoe ôn kayée nyang meuduroe teupeue ngon geutanyoe kan lengket, teutek. Nyang hana duroe, dak teupeue ngon geutanyoe jih-jih na. Até dudoe, duroe tok, hana ôn. Meunyoe ôn kayée nyang meuduro, watée seutôt keunoe, watée tapeuglah mangat. Mangat bak tapeuglah. Eh? Ya. Watée tapeuglah ôn kayée nyan, duro-duro ka glah ju keudroe seutôt keunan bak ôn kayée. Meunyoe duro tok hana ôn kayée, teuka meukeumad ngon geutanyoe, teuka meuikat geutanyoe, ka puih tapeuglah. Meunyoe taturi awaknyan, ikritik geutanyoe. Tamarafah ngon awaknyan, ya, ikritik geutanyoe. Meunyoe tatinggai awaknyan, hai tinggai geutanyoe. Nyan tan woe keu makna na kaitan ngon warqan la syauka fihi fa asbahu syaukan la warqa fihi. Kiban? Ai, karena ka meungon, ka marafah. Até ka tamarafah ngon jih, ikritik geutanyoe. Ya. Han jeuet keu ngon. Nah, kritik, kritik meunyoe bahasa inoe peue keu kritik yang menyakiti. Ya, keu kritik, ya, untuk membangun. Lian até tatinggai jih, até takeubah jih, ijih hai keubah geutanyoe. Turun gila duro trueng nyang dak geuretek-retek, geusipak-sipak, ka han glah keuh. Hah? Nyan duro meuseu ôn-ôn kayée nyang hana duro nyan. Ka meugila, ka keu meugila inan. Adak tamaksud that beulengket, hana lengket ngon geutanyoe. Watée ka meunyoe ôn nyang meuduro, lengket ngon geutanyoe. Ya. Ôn kayée nyang meuduro memberi mudarat. Ya. Leubeh-leubeh lom duro nyang hana ôn. Karena nyan teumon ngon bahasa jih geukheun gét boh piek hana duro keunan. Karena bahasa Aceh nyang geupantok-pantok. Boh piek hana sagoe. Geutamsil tokoh-tokoh du, tokoh-tokoh gampông. Meuseu geutamsil meunoe, keuchik, nggeh? Ureueng tuha peue keuh, tuha. Óh lheueh nyan ureueng, teungku. Gét boh piek hana sagoe, lagée keubiri hana taloe. Nyan teumon ngon ôn hana duro tadi. Ka geupantok lam bahasa Aceh. Na meureumpok? Jeungki hana bajau, boh piek hana sagoe, na tamsilan meuté-meuté. Geujak kalau that geutanyoe hana muphom daun Tuhan. Dari hadis nyan. 140, berarti 140 dari Nabi. 140 thon. إن مثلكم في هذا اليوم كمثل ورق لا شوك فيه إلى 400 سنة. ثم يأتي من بعد ذلك شوك وورق. قيل إلى 200 سنة. شوك وورق إلى 200 سنة. ثم يأتي من بعد ذلك شوك لا ورق فيه، حتى لا يرى فيه إلا سلطان جائر أو بني بخيل أو آل مراغب في المال، أو فقير كذاب، أو شيخ كبير، أو صبي وقح، أو امرأة رعناء. ثم بكى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ci mé keunoe. I'lamu rahimakumullah anna mislakum fi hadza zaman kamasali waraq la syauka fih. Ketahui olehmu, semoga memberi rahmat akan kamu oleh Allah, bahwa sungguh umpama kamu pada ini hari itu umpama daun yang tidak ada duri padanya hingga 40 dan 100 tahun. Jadi, peugah lé Nabi, beutateupeue lé gata bahwa umpama gata pada uroe nyoe lagée umpama ôn kayée nyang hana duroe hingga 140 thon. Summa ya'ti min ba'di dzalika syaukun wa warakun ila mi'atai sanatin. Kemudian datang daripada sesudah demikian oleh duri dan daun hingga 200 tahun. Lheueh 140 thon sampai 200 thon ke depan, nyan manusia umpama duroe dan daun. Syaukun wa warakun, ya, na duroe dan na daun. 200 thon. Ya, tamah 140 sama dengan 340 thon sesudah Nabi. Summa ya'ti min ba'di zalika syaukun la waraka fihi. Kemudian datang daripada sesudah demikian oleh duri, la waraka fihi, yang tidak ada daun padanya duri. Lheueh 340 thon, ya, sesudah wafatnya Nabi, nyan umpama manusia nyoe duroe tok. Ya, hana ôn. Ha, lam masa nyan, ya, duroe tok hana ôn. Meunyoe ilikot nyan, 200 thon na duroe, na ôn. Ilikot nyan, 140 thon, ôn tok-tok hana duroe. Ya. Kemudian, hatta la yura fihi illa sultanun jair, sehingga tidak dilihatkan padanya hari kecuali sultan yang zalim. Au ghaniyun bakhilun, atau orang kaya yang kikir. Au alimun muraghibun fil mal, atau orang-orang yang berilmu yang gemar pada harta. Au syahidun, au fakirun kadzabun, atau orang fakir yang sangat dusta. Au syaikhun fajirun, atau syekh, orang tua yang fasik. Au sabiyun waqhun. Tiga lagi kamu, waqhun. Au imra'atun ru'ana, ru'ana, ru'ana. Ra'unah apa? Ha? Ra'unah, ru'ana. Sabiyun waqhun, sabi, kanak-kanak yang tidak mempunyai malu. Au imra'atun ru'ana'u, atau perempuan Summa baka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian menangislah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa alihi, dan di ateueh keluarganya Nabi. Ha? Perempuan bodoh. Masya Allah, orang tadi. Jadi, artinya muphom, warak adalah orang-orang baik, syaukun, duroe adalah orang-orang jahat. Duroe nyan memberi mudarat keudeh, sesuatu yang jeuet mudarat. Jadi, neupeugah, nyoe peue kheun nyoe ata inoe lam kitab nyoe ata kheun Abu Darda. Ya, nyoe teubaca nyoe hadis. Ya, hadis. Jadi neupeugah lé Nabi, ya, gata beutateupeue lé gata, apa hai sahabat lôn mandum-mandum, umpama gata uroe nyoe, ya, uroe nyoe watée uroe masa mantong na Nabi, nyan lagée umpama ôn kayée nyang hana duroe. Artinya semuanya manusia itu baik-baik, tidak ada manusia yang jahat. Hingga 140 thon. Nah, manusia yang memberi manfaat, hana manusia yang memberi mudarat. Hingga 140 thon. Kemudian lheueh nyan akan terjadi manusia nyoe dua macam, syaukun wa warakun, duroe dan daun. Manusia yang bermanfaat dan manusia yang memberi mudarat. Manusia yang baik dan manusia yang jahat. Hingga 200 thon. Kemudian lheueh nyan, lheueh 200 thon nyan, nyan manusia nyan ibarat daripada duroe mandum-mandum. Ya. Hana ôn. Duroe mandum-mandum. Arti jih, mayoritas jih jahat, ureuëng jahat mandum-mandum. Hatta la yura fihi illa sultan jair, sehingga tidak dilihatkan padanya kecuali sultan yang zalim, raja yang zalim, atau ureuëng kaya yang kriet, atau ureuëng yang berilmu yang galak kepada harta, atau ureuëng fakir yang sulit, atau ureuëng tuha nyang pasék, atau aneuëk miet nyang hana malée, atau ureuëng inong nyang bodoh. Lheueh neupeugah nyan, Nabi neuklik. Faqama ilaihi Salmanul Farisi. Maka berdiri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh Salman Al-Farisi. Waqal, dan berkata, "Ya Rasulullah, akhbirna mata yakunu dzalika." Ya, neubeudôh Salman neutanyong, "Ya Rasulullah, neupeugah bak kamoe, ya Rasulullah, Kapan keadaan itu terjadi? Ya. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi, "Ya Salman, idza qallat ulama'ukum wa zahabat qurra'ukum wa qata'tum zakatakum wa adhartum munkaratikum wa alat aswatukum fi masajidikum." Neujaweueb lé Nabi, "Idza qallat ulama'ukum," apabila sedikitlah ulama-ulama kamu. Pajan terjadi keadaan nyan? Dua droe ban bandum. Apabila sedikitlah ulama kamu dan hilanglah qurra. Ya, hilanglah qurra kamu. Qurra jamak daripada qari, orang yang mengerti mabani dan ma'ani Al-Quran dan menghafal Al-Quran. Nyan qari. Ya, kan? Mengerti mabani, ya, bina-bina kalimat Al-Quran nyan geuteupeue. Makna Al-Quran meu'oh geuteupeue. Dan gobnyan geuhafai Al-Quran, nyan qurra. Ya. Meunyoe lagak su mantong, ya, kon qari nyang maksud. Ya, kon maksud lam kitab. Teukeudeh, hattal ulama wal qurra. Ya. Maksud, yang kalimat yang mengandung yang qurra nyan, nyan maksudnya ureueng yang mengerti kalimat-kalimat Al-Quran, mengerti makna Al-Quran dan gobnyan menghafalkan Al-Quran. Kon hafai tok hana mengerti Al-Quran. Ya, qurra nyan ka gadôh. Ada yang wa qata'tum zakatakum. Ya, dan kamu potong akan zakat kamu. Ureueng hana geupeuteubiet jakeuet lé. Ya, atau geupeuteubiet, ya, siteungoh-siteungoh. Siteungoh mutang bak Allah. Ya, atau mutang mandum ilèe. Ya. Wa adhartum munkaratikum, dan kamu nampakkan akan mungkar-mungkar kamu di saat buet mungkar dikerjakan secara terang-terangan. Wa alat aswatukum fi masajidikum, dan tinggilah suara-suara kamu dalam masjid kamu. Ya. Rayeuk su masjid. Kiban rayeuk su? Rayeuk su ju. Ha? Geulahé nyoe. Wa alat, nah, aswatukum fi masajidikum, dan tinggilah suara-suara kamu di dalam masjid-masjid kamu. Wa ja'altumud dunya fauqa ru'usikum, dan engkau jadikan akan dunia di atas kepala kamu. Ureueng ka geujunjung dunia. Ya. Akhirat kayu. Ya. Dunia ya tulée. Wal ilma tahta aqdamikum, dan ilmu di bawah tapak-tapak kamu. Dunia tajadikan di ateueh ulée, ilmé ka tapeuduek yup tapak. Hana lé mengamalkan dengan ilmu, hana lé nyan, hana lé ilmu nyan menjadi komando terhadap akal geutanyoe. Nyang jeuet komando adalah dunia. Wal kizba hadisakum, wal kadhiba hadisakum, dan kedustaan, bohong adalah pembicaraan kamu. Ya. Atra nyang sulet nyang keu nyan haba teuh, nyan tapeugah keu hadis. Pembicaraan hari-hari jih adalah dusta. Wal ghibata fakihatakum, dan kamu jadikan akan mengumpat akan keu buah-buahan kamu. Fakihah, untuk meuseunang-seunang. Ya, mupat nyan, ya, adalah hal untuk meuseunang-seunang, jeuet keu udom-udom teuh. Ya. Wal harama ghanimatakum, dan Engkau jadikan akan yang haram akan ghanimah kamu. Ya, perbuatan-perbuatan yang haram nyang ka tajadikan kepada harta ghanimah deh. Kemenangan di inan. Ya, keuntungan. Wala yarhamu kabirukum saghirakum, dan tidak kasih sayang oleh pembesar kamu, oleh orang yang besar daripada kamu akan yang kecil-kecil kamu. Ureuëng nyang rayeuk hana sayang lé keu ureuëng nyang ubit. Wala yuqiru saghirukum kabirakum, dan tidak dihormati oleh yang kecil daripada kamu akan yang besar kamu. Ureuëng ubit hana lé hormat kepada ureuëng rayeuk. Ya. Fa inda dzalika tanzulul la'natu alaikum. Maka ketika demikian, turunlah laknat di atas kamu. Ya. Nyan watée suasana jih ka meunan, nyan laknat, ya, akan itreun, ya, di ateueh geutanyoe. Wa yaj'alu ba'sakum, wa yaj'ala ba'sakum. Ana ngetrang. Deh baitakum. Wa baqad dinu. Bainakum. Wa yaj'ala ba'sakum bainakum. Wa yaj'alu ba'sakum bainakum, dan dijadikan akan persoalan kamu di antara kamu. Wa baqad dinu bainakum lafdan, dan kekallah agama di antara kamu nisbah lafaz. Bi alsinatikum, dengan di lidah-lidah kamu. Fa idza utitum hadzihil khisalu, hadzihil khisala, tawaqqa'ur ribhal hamra'a, au maskhan, au qadzfan bil hijarati. Wa tasdiqu dzalika fi kitabillah azza wa jalla, qul huwal qadiru ala ayyab'asa alaikum adzaban min fauqikum au min tahti arjulikum au yalbisakum syai'an wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din. Undur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Ya. Maka apabila didatangkan akan kamu akan ini perkara, tawaqqa'u, ya, engkau harap-harap akan keuntungan yang merah, atau maskhan, qadzfan bil hajarah. Dan bermula pembenaran demikian, ya, di dalam kitab Allah Ta'ala itu, qul, katakan olehmu, dianya Allah itu yang Maha Kuasa, di atas bahwa mengutus yang Allah di atas kamu akan azab, min fauqikum, daripada atas kamu atau daripada bawah telapak kaki kamu, atau memakaikan ianya Allah akan kamu akan syai'an. Ya. Ada pun mana? Wa yuziqu ba'dakum, dan perasa ianya Allah akan sebahagian kamu, ba'sa ba'din, akan masalah sebahagian. Ya, undur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Ya. Lihat olehmu, pikir olehmu bagaimana kami bolak-balik akan ayat-ayat. Mudah-mudahan kamu itu yang pahamlah mereka itu. Faqala ilaihi jama'atun minas sahabah. Maka berdirilah kepadanya Nabi oleh satu jamaah daripada sahabat. Faqalu, maka berkatalah mereka itu, "Ya Rasulullah, akhbirna, maka mata yakunu zalika." Hanya riwayat lain. Ya, nyang jih bunoe nyang dong bu Salman Al-Farisi. Nah, Na nyang dong saboh jamaah daripada sahabat, geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, neupeugah bak kamoe kapan teujadi demikian?" Dijaweueb lé Nabi, "Inda ta'khiris shalawat." Ketika ditelatkan segala sembahyang, wattiba'i syahwat, dan mengikuti keinginan-keinginan, wa syurbil qahawat, dan minum kopi. Qahawat, nyan bahasa mufrad jih qahwah, ha? Kupi peue gahwah, qahwah kan? Ha? Nyan peue kupi biet-biet. Wasyattum al-aba wal ummahat, dan kamu caci akan bapak-bapak dan ibu-ibu. Ya, teuh aneuk ka durhaka terhadap mak ngon ayah. Nyan, meunan berarti. Hah? Minum kopi? Gahwah. Nyan awak meunoe bahasa Arab, kan gahwah ikeu. Nyang beutôi qahwah, qahwatun. Nyoe qahwat jamak. Jadi, meunyoe lam riwayat pertama bunoe, watée hana lé ulama, hana lé qurra, nyan zakeuet dihentikan, mungkarat dinampak-nampakkan, nyan ketinggian suara di dalam masjid. Dunia dijadikan di atas kepala, ilmu di bawah telapak kaki, dusta menjadi bicara hari-hari, nyan ghibah menjadi sesuatu yang menyenangkan, nyan haram sesuatu yang dianggap sebagai kemenangan, nyan ureuëng nyang rayeuk hana sayang keu ureuëng nyang ubit, ureuëng nyang ubit hana hormat lé ureuëng nyang rayeuk. Nyan watée ka lagée nyan laknat Allah Subhanahu Wa Taala treun dalam nanggroe, treun di ateueh kaum nyan. Jadi, ya, dari inan, ya, tateuma peue kheun terpaham, ya, bahwa syaukan nyan adalah manusia-manusia yang jahat, ya, geutasbih dengan manusia yang jahat, duri. Ya. Sehingga na keu ureuëng nyang brok-brok kheun duro lasoe kheun na. Ya, kena kheun lé ureuëng. Ya. Geu duro lasoe kah kheun. Ya. Jadi geutamsil keunan. Jadi manusia jahat ditamsilkan dengan duri, manusia baik ditamsilkan dengan daun yang tanpa duri. Teuntayong lé para sahabat-sahabat Abu Darda, kiban kamoe peulaku man bak watée nyan? Taputang. Taputang keuhormatan gata untuk uroe fakir gata. Ya, bék peue kheun, bék tabalah. Watée ureuëng diruntuhkan keuhormatan geutanyoe, ya, hana tabalah, hana marah, nyan atra nyan teungoh akan tacok bayeue watée uroe kiamat. Relakan keuhormatan diruntuhkan lé ureuëng laén. Nyan meunan berarti muphom jih. Wa qala Aliyun radhiyallahu anhu, "Inna awwala ma uwidal halimu min khuluqih annan nasa kullahum a'wanuhu alal jahil." Dan berkatalah Ali radhiyallahu an, "Sesungguhnya si awai-awai barang yang digantikan akan orang yang lembut daripada akhlaknya, itu bahwa sungguh manusia, seluruhnya manusia itu segala pembantunya di atas orang-orang jahil." Ya, phon that gantoe akhlak kelembutan terhadap ureuëng nyang lembut adalah manusia akan menjadi pembantu Gobnyan di ateueh ureuëng nyang jahil. Nah, pembantu gobnyan mudarat di ateueh ureuëng jahil. Nyang paleng kureueng phon, awai-awai that phon. Watée geutanyoe berakhlak lembut, dicaci lé ureuëng laén, didalimi lé ureuëng laén, hana beungéh, hana tabalah, nyan paleng iwat nyang pertama neuberikan lé Allah Subhanahu wa Taala putra. Manusia nyang laén menjadi pembantu geutanyoe di ateueh ureuëng nyang jahé nyang mendalimi geutanyoe ureuëng. Ya. Neugantoe lé Allah. Ya, watée geutanyoe hana bertindak bodoh terhadap ureuëng-ureuëng nyang bodoh di ateueh geutanyoe, nyan neugantoe lé Allah peue? Manusia nyang laén menjadi pembantu geutanyoe. Tateupeue atawa hana tateupeue. Ya, na ureuëng bantu. Ya. Na ureuëng jaweueb, na ureuëng klarifikasi meunteuh ureuëng, ya. Na ureuëng ambah. Ya. Nyan akwan. Imbalan yang pertama gara-gara geutanyoe, ya, tidak bertindak sebagaimana yang dikehendaki oleh kemarahan. Nah, watée geutanyoe hana marah, nyan balasan pertama jih, iwat. Hal nyan ata likot nyan golom gon meuho ti. Ya, na ureuëng turah ti. Hana takalon cara. Alsinatuhum, qulubuhum, qulubul ajam. Mana jih hubbu dunia. Na ureuëng turah meunan pih hana takalon cara. Malian na nyang kon alsinah sunnah. Ya, na riwayat nyang sunnah. Nyoe sunnah ureuëng Arab, harta jadikan kepada hewan. Pih takalon cara leng kiban. Até ureuëng ajam, lidah ureuëng Arab. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallam.